What is love 冇得輸啊！中意 Twice， 所以中意 K-pop 嘅。幾時開始中意 Twice？ 呢件事要追溯翻到中學1年班，真係第一對睇嘅。咁我係邊首歌嘅時期開始 Feel special 咯，小學開始睇咯，聽咩 TT 嗰啲，跟住先開始睇 K-pop。都係 TT 嗰陣咯。其實我玩 Just Dance 嘅時候嗰啲歌嚟嘅。小學出道咯 TT 嘅時代，好耐之前，小學4年班嗰陣就係興 TT。咁你心目中嘅 Twice 名曲係邊首呢？ Cheer up Feel special 咯。Heart shaking。近排嘅話 One Spark。私心中意 Cry for Me。 What is love 咯 What is love？ What is love 或者 Yes or Yes。 TT 係邊首啊？ I like